Nú erum búin að halda matardagbók í eina viku og ég að fara að hitta Elísabetu og saman ætlum við að fara yfir hana og hún ætla svona að rýna í bókina að hvað ég verið að gera og hvað ég verið að borða og drekka og svona. Þetta mjög áhugavert, ég búin að komast að því að ég búin að drekka svona 4 bolla kaffi á dag og svona rúman lítra af vatni og þetta kannski ekki alveg svona dæmiger vika eða ég veit ekki alveg, en ég alltaf búin að halda mjög mörg kaffibóð þannig að ég búin að sukka svona freka feitt. Þetta sé ekki þannig að ég leita þessi verið í morgun og mér sýnist sko fyrir hádegi og svona fram yfir hádegi þá er þetta oft svona frekar heilsusamlegt, eða þannig að ég held það allavega, og svo sukka ég frekar feitt seinnipartinn. Og svo var ég líka að gera kökubækling fyrir Nóa Sirius í gær og fyrradag, þannig að þetta kannski gefur ekki alveg rétta mynd, en sjáum hvað hann segir og svo verður allir hérna kemur aftur því ég er búin að hitta hana og verður með nýjustu fréttir.